Mak jak tajam-tajam takot rubah, meuefek cedera lôn lam kandongan. Hawa mak keuboh drien, hawa mak makanan mangat-mangat han teujeuet mak pajoh, takot rembeh keu lôn lam kandongan. Mak teurimong geunaséh that, mak gét that, mak jaga lôn. Na pernah taucap terima kasih demikian rupa pada ibu-ibu kita? Tidak ada. Yang kedua, tajak keudè kupi, surah kamoe agam, ibayeue ié kupi lé gob. Taucap terima kasih bang, terima kasih that bang. Tiep beungoh ibayeue ié kupi lé gob, kita mengucap terima kasih. Taingat-ingat jasa ureueng bi ié kupi nyan geutanyoe. Tak pernah kita lupakan. Di mana pun kita duduk, selalu kita berbicara, "Dia itu orangnya baik, dia itu orangnya baik, dia itu orangnya baik." Pakon gét ibayeue ié kupi tanyoe. Kenapa kita lupa? 2 thon tacok ié susu mak. Nyoe lôn peugah bak ureueng inong, uroe nyoe ka lheueh ureueng inong beu-o peumoe manök. Pakon geupeususu aneuk 2 thon, deungoe beugét. Nyang peurtama, 2 thon peunoh peususu aneuk, maka gaséh sayang aneuk ngon mak erat. 2 thon aneuk igusuk dada mak. 2 thon aneuk itatap wajah mak. Ié susu mak membuat otot-ototnya gét, kreueh tuleueng. Nyan keuleubehan peususu aneuk 2 thon. Uroe nyoe pane na, abéh tika geubri susu. Padub goe lé ka geubri susu keudè. Lagèe nyan peugah haba ngon mak, susu lagèe su keudè. Ci pareksa dak uroe nyoe aneuk nyang kreueh su ngon mak, nyang kheun keu mak, nyang paké mak, ci tanyong na peunoh geubri mom jameun 2 thon, pasti geujaweueb han. Gaséh sayangnya kurang. Nyang keujeuet beutingak keu mak hék that. Po mak tanggong sibungong meulu, sithon po mak hana mangat bu, neuduek neudong ngon neuéh, po mak hana meurasa. Guna, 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 guna mak ngon abu. Cuba, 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 takira sigeutue. Jasa po mak ngon abu hana neusoboh hareuga. Jasa po mak ngon abu hana neusoboh hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Soe mantong uroe nyoe nyang buka usaha, ekonomi nyan dak lancar, usaha nyan dak bagus, woe bak ureueng chik nyang mantong na mak, nyang mantong na ayah, buka genggaman tangan mereka. Kalon siat muka nyang krot nyan, kalon tuboh ayah nyang ka cikok nyan, nyan tuboh nyan leulah uroe malam mita nafkah, tak pernah mengenal lelah, tak pernah sadar udeb lam teurik mata uroe, udeb lam angén, geumita péng untuk siapa? Untuk membesarkan kita. Kalon raut wajah mak. Geupeulahé tanyoe tarohan nyawöng lé mak. Han lahé normal geuplah pruet tanyoe nak seulamat tanyoe uroe nyoe. Begitu trok uroe hana mak duduek di rumoh. Rata blang, rata lampôh gob jak tumpah keureuja geumita péng uroe malam demi sukses sang anak. Geupeusikula aneuk nak na masa depan. Hana rumoh geupeugah. Mudah-mudahnya melupakan ibunda kita. Maka jamaah yang dimuliakan Allah, ureueng agam khususan malam nyoe. Tanyoe ayah walau ka tameukawen ngon mak hana putôh. Lôn ulang, walau ka tameunikah peuet boh, sigoe meunikah peurumoh teuh ngon mak hana putôh. Surganya laki-laki tetap di bawah keridhaan ibundanya. Maka lôn mohon bak ureueng inong malam nyoe, bèk droeneuh jeuet keu peurumoh kamoe menjadi penghalang bagi kamoe untuk menembus syurga Allah. Ureueng inong nyang baik selalu mendukung suaminya untuk mengingat sang ibundanya, tapi suami yang baik juga selalu memperhatikan istrinya, bukan ibundanya saja. Muphom? Muphom? Ureueng inong nyang gèt leubeh-leubeh teuh mak muga kheun bak lakoe, "Ayah, singoh mak muga, ayah. Ayah kirém beulanja keudeh keu mak gampông nak geubloe eungkôt sie 0.5 kilo." Seuôt lakoe, "Hai paki lé lôn hana péng." Meuseue na péng bak droeneuh kheun bak ayah, "Ayah, nyoe pat na péng bak lôn 500. Neukirém keudeh keu mak droeneuh 300. Tinggai keudroe 200, singoh tabloe udeueng-udeueng 0.5 kilo." Meurumpok meulakoe ngon lakoe nyan, han meurumpok ma ayah sinyak ngon agam nyan, meunyo hana ureueng tuha jih. Hai, meunyo hana mak lakoe, na lakoe. Nyang keujeuet bèk brôk akai keu mak tuan na deungoe. Na deungoe. Walau mak tuan pih that le brôk akai lawét nyoe. Beutasadari bahwa pakon hebat suami saya, hebat dia berkat orang tua bukan. Idroeneuh lakoe neuh polisi, lakoe neuh teuntra, lakoe neuh abi pimpinan dayah, abati abia. Ék jeuet lakoe tanyoe keu teuntra, ék jeuet keu polisi, ék jeuet keu abi abati, ék geumat keupala dinas masa boh nyan, meunyo hana geupeusikula lé ureueng syik. Sama dengan hebat suami kita berkat perjuangan orang tua. Watèe lakoe tanyoe berhasil, nyang dampingi lakoe mak gobnyan peue tanyoe? Peue na malèe baju. Maknanya putra, beuteubayang hebat lakoe lôn kon gara-gara lôn, gara-gara perjuangan orang tua. Maka coba sama-sama malam nyoe, ho ka ureueng syik lôn ayah lôn, ingat ureueng syik. Salah saboh penyebab terbukanya pintu rezeki, beungoh seupôt sabe bi thèe keu mak ngon keu yah. Mak neutoe inoe ék neujak ngon honda meungon minék ka trôk. Beungoh neubuka mata uroe beungoh ngon ridha ureueng syik, neutôp mata uroe seupôt ngon ridha ureueng syik. Kiban makna, beungoh sambilan nyang intat sikula aneuk tanyoe ya agam, cungu tamong rumoh mak siat. Walau hana ngon neubloe kuéh meusikrek, neutanyong mantong mak na gèt teungeut buklam. Mak na sehat, alhamdulillah, hai ka sehat. Mak doa keu lôn, mak beuh lôn nyang mita rezeki, selesai. Ridha mak, terbuka pintu langit, terbuka pintu bumoe, rezeki melimpah neubri lé Allah. Teungku, kamoe mak meujiôh, epak i Sigli, epak i Bireuen, ka na HP. Telepon, "Assalamualaikum, Mak." "Waalaikumsalam." "Sehat na, Mak?" "Alhamdulillah, sehat. Ikah gam kiban inan?" "Alhamdulillah, lôn mak sehat. Kiban mak na gèt teungeut?" "Alhamdulillah." "Ayah kiban?" "Ayah kah kiban teungeut, suboh meutigor." Jadi senang hati mak, terbuka pintu rezeki. Bèk tuwo-tuwo keu mak, na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Nyoe tanyoe ya agam-agam nyang mantong na mak, alhamdulillah. Bagi syarat nyang hana lé mak, pat lom jak keuluh keusah, pat lom jak usok ulèe droe, pat lom teumpat geupeurubah ulèe lam leumu. Tanyoe peue ban na masalah, woe rumoh, peurubah ulèe lam leumu mak geugusok lé mak, hilang beban. Bagi mereka yang tak punya ibu lagi bagaimana? Maka sayangilah orang tua. Na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Nyan lagèe teuwoe keudeh bak lakoe. Peugah bak lakoe, ayah uroe raya, tawoe uroe raya keudua, tawoe mak droeneuh. Trok keudeh yue sôk bajèe mak tuan, ukeue yue duek dak maén. Mak, jak tapajoh bakso. Bakso peue? Goyang lidah. Padahai migo tali pun lidah goyang. Nyan mak lheueh sôk bajèe peuduek mak tuan ikeue. Bak kursi ikeue, kheun mak tuan, "Hana peue, taduek gata aju." "Bèk mak, lôn seuréng that peuduek ngon Fadli droeneuh. Bah lôn likot." Peurumoh lagak. Alhamdulillah, gampông nyan na meunan mandum kan? Wah, ada cewek. Bukan, eh. Sama dengan yang pertama orang tua kita yang melahirkan kita, maka bèk ueh-ueh até ureueng syik. Na deungoe peue hana? Ah, meunyo meunan pengen berkah rezeki, buka mata uroe beungoh ngon ridha ureueng syik, tôp mata uroe seupôt ngon ridha ureueng, dan nyoe bèk jeuet keu aneuk seupah seupeueng kureueng mala, hék keu jameun mak geumadeuek jinoe tan lé tapakoe. Jeuet keu aneuk bèk lagèe aneuk batèe lumpéh. Ibu kenal nggak batu lumpis? Batèe pipih alat. Batèe lumpéh, trép bak trép ma batèe bengkok. Nyoe bukan? Pakon bengkok, itu lé aneuk. Peue makna? Euntak ngon tuha ma, tapeujra ma. Nyang agam peujra ma, nyang inong leubeh lom. Nyang agam lheueh meukawen, woe lé bak mak, mak, na breueh jari. Tapi kon ureueng agam inoe, ureueng agam ilangèe. Man, heuet gampông nyoe. Buleuen ukeue mak neubi péng 50, peue keuneuk pampers sinyak kabeh. Buleuen ukeue lom neubi péng 30, peue lom, pampers ma itu kabeh. Woe aneuk inong lheueh meukawen na aneuk, pat keubah aneuk bak mak. Jameun geurah ék tanyoe, uroe nyoe geurah ék aneuk tanyoe. Jameun geuseumanoe tanyoe, uroe nyoe geuseumanoe aneuk tanyoe. Jameun geusuleueng bu tanyoe, uroe nyoe geusuleueng bu aneuk tanyoe. Kapan ureueng syik tanyoe geupiôh hék? Tameudeh teuh tuha-tuha geunak ibadah-ibadah, geunak seumayang duha-duha, geunak seumayang sunat ba'diyah qabliyah. Jangankan sunat ngon cucoe nyang ubah tanyoe, meuseumayang wajéb han geureumpok peubuet. Nyoe bukon? Seuôt mak nyoe. Keujeuet peue bahagia ureueng syiek, bèk maken tuha maken saleh pajan ureueng syiek seunang. Saleh pajan akhé deurita, yoh ubit kan tanyoe geutimang, asai seunang aneuk bahgia. Kulét seumaken krot, rambot punoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujrat. Kulét seumaken krot, rambot punoh uban, tiep uroe Tuhan aneuk peujrat. Saleh pajan ureueng syiek seunang. Berbahagia orang tu. Yang kedua, soe ureueng syiek tanyoe nyang keudua? Walladzi zawwajaka ibnatahu. Ureueng nyang meukawen aneuk geutanyoe, nyan ureueng agam, mak tuan ngon yah tuan. Boh yup mak tuan yah tuan. Bèk lheueh geujok aneuk bulat meusaboh keudroe. Ka dua keu mak gobnyan. Tapi lôn kalon wajah ureueng agam nyoe, insya Allah. Luar biasa keu mak tuan. Nyan na peue geubi. Ureueng nyoe lakèe meu'ah, bèk tapeugah ureueng inong nyang meuyuem that. Tanyoe tajak umrah, ayah. 15 uroe idéh di Meukah, di Madinah tajak umrah. Takheun ureueng sampoe rumoh, "Bang, lôn kujak umrah 15 uroe, Bang. Nyan di rumoh lôn na keubeue, tulông Bang jaga keubeue lôn, poh nyoe neujak koh umpeuen, poh nyoe neubi umpeuen." Tawoe umrah 15 uroe, ta-eu leumo cukôp, keubeue cukôp lagak, kulét cukôp gleh, tacok péng 1 juta, tajok keu ureueng jaga keubeue 15 uroe. Dum keubeue 15 uroe geujaga, 1 juta neujok péng, aneuk gob geuhamil, geupeulahé, geupeurayeuk, geujak jok sikula, geujak jok dayah. Umu 22 thon, rab tacok tanyoe. Dum na ucap terima kasih keu mak tuan. Na lakoe droen geujak mak droen terima kasih. Oh, ya. Bèk takheun mak, makasih that mak. Alhamdulillah mak Fitri. Ka neubi keu lôn kok akai mak. Hantom keu sapeue keu lôn kata lôn cok aju. Terima kasih that mak, cukôp göt jaga Fitri mak, neujak jok buet Fitri, neujak jok sikula, ureueng nyoe si Fitri meuteulak neujok keu lôn mak. Mak meudoa keu lôn, beuék lôn jaga Fitri mak, beugöt lôn jaga Fitri mak, cukôp lagak Fitri mak. Alah lagak awak Fitri mak. Nyata lagak, hana deh mak. Lakèe makasih bak mak. Nyang keujeuet hebat that mertua. Maka jih tanyoe ureueng agam boh yuem. Nyang na, na péng, peugah bak peurumoh, "Nyoe keu gata péng. Uroe nyoe gata nafkah bak lôn 50 ribèe. Nyoe pat 50 ribèe teuk jok keu mak kah." Nyan lakoe lagak. Nah, inoe. Lôn soe keudroe Tuhan, keudroe. Jadi, refleks nyoe terbuka keudroe malam nyoe. Habéh malam nyoe. Nyoe salah cok pendakwah malam nyoe. Ureueng syiek lôn, nomor tiga, siapa orang tua kita? Walladzi 'allamaka fahuwa afdaluhum. Ureueng syiek leubeh lé na kheueh ureueng nyang bi ileumèe geutanyoe, dia lebih afdal daripada mak yah droe, daripada mertua. Siapa mereka? Guru kita yang memberikan kita, nyang gurèe leubeh rayeuk bak ureueng syiek. Hak gurèe leubeh rayeuk bak hak ureueng syiek. Ureueng syiek geupeutrön tanyoe dari langèt keunoe u bumoe, seudangkan gurèe geuangkat deurajat tanyoe dari bumoe sampoe u langèt. Ureueng syiek geupeuturi apui donya, gurèe geupeuturi apui akhé. Maka ureueng syiek lôn dum nan rayeuk khadam keupada gurèe. Tapi apa boleh buat hari ini? Gurèe kadang-kadang hana hareuga, gurèe kadang-kadang hana yuem, peue lom kadang-kadang gurèe aneuk teuh, na geucuti aneuk sigoe, na geupoh aneuk sigoe beungèh keu gurèe. Nyoe lôn peusan, di meunangkasoe mak aneuk nyang beungèh keu gurèe aneuk, nyan aneuk droeneuh han akan beurokah ilmunya, adak pih malém jih hana beurokah ilmu. Pakon? Karena maknya beungèh keupada gurèenya aneuk. Maka peumulia gurèe, nan deungoe peue hana? Nan deungoe peue hana? Man aradal berkat fa alaihil khidmah. Pengen keberkatan, maka khadam kepada guru-gurumu, khadam kepada ilmumu, khadam kepada ahli ilmu. Insya Allah kita hidup dalam barakah. Amin. Amin. Kemudian, nan neujok beuet aneuk mak. Pat? Balée. Na balée beuet gampông nyoe mi? Ha, deungoe lôn peugah bacut. Seucara huköm dasar, nyoe kamoe nyang kamoe woe dayah peue keuh dari Ulée Titi, peue keuh dari Kuta Krueng, dari Mudi, woe keunoe gampông peugöt balée, peugöt dayah. Seucara huköm dasar kamoe hana wajéb peubeuet aneuk droe. Deungoe beugöt, bék neupiké kamoe jak peubeuet aneuk droe wajéb, hana. Nyang wajéb peubeuet aneuk kon kamoe, mak ngon, ka jeuet keu mak bék mak atong, jeuet keu yah bék yah atong. Bék neumeuaneuk keu jak ploh teuh beuranto, bék. Nyoe lôn peugah haba gata bacut awak meureudu mata hu su meudaga. Lôn tinggai Pangwa gampông lôn ngon laôt 400 meter. Ureueng binéh pasi kon klo prih, klo klek thon barang. Bukan. Jamaah yang dimuliakan Allah, ureueng syiek lôn berbahagia. Nyan aneuk nyang ka na jok balée beuet nyang wajéb peurunoe aneuk soe ureueng? Ureueng syiek. Apabila aneuk hana lom glah fardhu ain, ka umu 10 thon hana jitu'oh seumayang ka balée, nyan tanyoe ureueng syiek ka lom glah ngon apui neuraka Allah. Karena umu 7 thon aneuk wajéb peurunoe aneuk ileumèe agama, peuturi tata cara sembahyang dari takbiratul ihram hingga salam, itu anak mesti paham. Umu 10 thon han tem seumayang wajéb poh. Lôn tanyong malam nyoe, soe na lam kawan nyoe jak poh aneuk nyang han tem seumayang umu 10 thon? Bék taán neupoh untuk han tem seumayang meuniyue that. Malah meunyoe na ijak beuet malam ngon uroe kheun lom, sayang sinyak hana rupa eh. Lheueh buet teuh hana ijak beuet eh, tan cit main game keudroe. Main HP keudroe. SD, SMP bah beuhai keudeh bak ibeut untuk berhasil di masa yang akan datang. Maka neupeumulia gurée alé ba, na deungoe peue hana? Teungku peue teungku nyang geupoh-poh di dayong hana peurusan cuma lé. Ah, deungoe keunoe. Umi, Umi, kamoe icong balée mak meuseumeubeuet na aneuk miet beuet saboh balée 30. 30 droe aneuk miet, 30 macam tangkurak. Nyan tak mak-mak nyan na, kan? Ha, gitu dia. Lagée lam filem kapai Titanic jameun. Nyan, tak nyan, tak jih. Nyan kon ureueng nyan. Bodrek, ubat sakét ulèe. Reumbang neupeugah, reumbong lam pinyueng, a neupeugah, até jingong. 30 droe icong balée, 30 macam tangkurak. Hana patéh neukeunong. Nyoe balée. Jak ukeue gurée sidroe-droe beuet. Kheun julée, geusapo, kai kheun. Alé dibaré a, alé dibaré i, dibaré u, a, i, u, kai. Pakon gak iem? Bunoe neupeugah sigoe. Beukeue julée, yue kheun keudua ka rajau. Ba dibaré ba. Ba dibaré bi. Ba iko baré bu. Ba bi bu. Katanya kupu kaki sapo kheun julée. Dan mereka gampang meninggal. Tapi tengah jih musuh likot, Teungku, peue neuk, Riki gliek-gliek lom. Teungku, peue lam, Syawal, icok pensil lom. Teungku, peue lam, Riki, migiti neuk treh lom. Kon mangat, nyoe lôn realita lôn peugah. Kon mangat, lôn na balée mak, kon mangat. Alèh nyan meusuet inong teungku sakét i, hana patéh. Sakét ka. Cui plueng jak uman. Trok uman lé itong i, iweng-weng kran. Lhèe goe iweng, puak patah kran. Ipo i bulut bajèe. Eh, cuma lé pakon bulut arubah aku. Tanyoe na di CCTV, tawoe bilék rumoh dak kadang tu, oh, rupa jih iweng-weng kran. Malam singoh jak beuet lom. Teungku sakét i, buklang ka peungeuet lôn. Hanjeuet tu, sakét tak hang patéh, cit tu, blang dah. Lôn tanyong bak droen, teuh bulut balée na neujak droen arah. Kamoe 30 droe aneuk miet i dayah, 30 macam tangkurak. Beukak lôn tanyong bak droen, na neumeuaneuk, sigoe meuaneuk, 30 aneuk. Saboh aneuk neuh, aneuk droe neubi bu keudroe, neupeurayeuk keudroe, neupeulahé keudroe. Lôn tanyong, teuh beungéh, neupoh mangat. Imaén abée aneuk, bèk maén abée aneuk, hék mamak seumeurah. Beutôi abang mamak poh. Sigoe, dua goe, lhèe goe ngon abah, keupeuet goe watèe amper darah kai ék. Ngon jaroe neupeugah peue ngon babah. Aneuk droe Droe, dumpeue droe, peulahé keu droe, bi bu keu droe, lôn tanyong, dai beungéh neupoh meuhan? Meudum droeneuh mai, neumeungandong jih, neupeulahé jih, neubi bu keu jih, dai beungéh neupoh? Mai kamoe teungku nyang aneuk gob peumeuduek lam. Maka boh yup gurée aleh, meuseu hana lé gurée aleh ba, na pat taintat beuet aneuk. Watée hana pat taintat beuet aneuk, na desya tanyoe ngon Allah. Ka, meunyoe meunan deungon na gurée aleh ba, na pat tajak jok beuet aneuk, glah desya tanyoe ngon Allah. Na hayeue gurée aleh ba, na meuyum gurée aleh ba, na tom neuboh yum. Piôh. 10 ribée péng buleuen lagée geureupah aneuk jok bak bangku. Péng buleuen lagée peucak di muka. Idong han ék ke, han ék ke ke. Péng buleuen sibuleuen 15 ribée hana péng. I pajoh jajan tiep uroe 10 ribée, 5 ribée sabe na, nyang sibuleuen 15 ribée tan péng. Ék ke ke. Lagée jeuet mak, tolong hargai gurée aleh. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon. Hayeue lom desya ureuëng meujasa, lumbôi sa hayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peubleuet mata, lumbôi sa hayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peurunoe aleh ba. Lumbôi sa hayeue gurée aleh, maka ureuëng syiek lom neupeumulia gurée aleh ba. Na deungoe mi? Buka. Wah, bahasa. Nyan ka. Tamong geulumbang keudua meuceukat teuntang Isra dan Mi'raj. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Meuceukat teuntang Isra Mi'raj, tanyoe di Aceh nyoe ka hebat. Di saat kita berbicara bulan Rajab, nyang tabayangkan saboh malam geupeunan Isra Mi'raj malam 27 Rajab. Watée kutika itamong lam buleuen Syakban nyang kita nanti-nantikan malam nisfu Syakban, yaitu malam neupeuampon dosa, malam neutôb buku amalan, neubuka buku amalan ba. Nyang keujeuet ureuëng teukarat trok malam nisfu Syakban, kok akai. Meuseu malam nyoe nisfu Syakban nyan bunoe seupôt, kok akai. Tôb buku. Singoh beungoh, kok akai, buka buku, lusa lagée sot lom. Dikala kita berbicara Ramadan, yang kita nantikan yaitu malam Lailatul, pajan teungku malam Lailatul Qadar? Terjadi Lailatul Qadar, kebanyakan ulama Asy-Syafi'iyah sering geureumpok bak 10 akhir, bak malam ganjil, bukan pada malam geunap. Malam 21, 23, 25, 27, 29. Nyang keujeuet di ureuëng Aceh geuibadah bak malam nyan ka. 21 jak teurawéh, 22 sakét pruet. 23 jak teurawéh, 24 cruh kacang. 25 jak teurawéh, 26 ramah tupông. Nyan 27, 28, 29 jak lé ka buet kueh. Bék meunan ibadah nyang sering geureumpok lé ulama Asy-Syafi'iyah. Meunyoe Allah geujak peugét malam geunap, sah-sah saja bak Allah. Maka asai sehat tuboh, beudôh jak ibadah. Na deungoe putang. Meunyoe meunan, woe bak saat Isra Mi'raj. Nyoe bermacam-macam perkembangan berita yang beredar di tengah-tengah masyarakat. Na nyang peugah Isra Mi'raj nyan dak pernah ada. Na nyang peugah Isra Mi'raj nyan na, tapi Nabi neumeulumpoe meurumpok ngon Allah. Pakon ureuëng hana ipatéh na Isra dan Mi'raj? Dikarenakan dari Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa Palestina, ratusan kilometer jiôh, han mungken Nabi neujak begitu cepat, pajan neujak, pajan neuwoe, pajan geuék u langét. Sedangkan Nabi geujak begitu ekspres, sehingga Nabi geujak Isra Mi'raj rab suboh, seumayang suboh Nabi ka trok woe lom, han ipatéh oleh tangkorak-tangkorak nyang han patéh. Nyang keudua, na nyang patéh, tapi kon rot dunia nyata lagée nyoe, tapi Nabi meurumpok ngon Allah lewat lumpoe. Maka neudeungoe beugét, neudeungoe beupat. Subhanalladzi, geumulai kalimat Isra nyan, surat Isra dengan kalimat tasbih. Setiap dimulai kalimat tasbih, yakinkanlah ke depannya ada kejadian, ada fenomena yang terjadi yang hai patéh lé ileumèe akai. Dimulai kalimat subhan, boh ka. Patéh lé akai Nabi geujak Isra Mi'raj u langèt, sijeuem jak woe. Hai patéh lé akai. Maka geumulai kalimat subhana. Yang kedua, pakat Nabi Isra Mi'raj cukup cepat, kon geujak keudroe Nabi, tapi neuba lé Allah lewat kendaraan dari syurga bernama Bukra. Murah kon Bukra. Harap tateupeue Nabi kon geujak keudroe geuh, inan na kalimat asra. Subhanalladzi asra. Asra. Dasar kata sara, fi'il lazim, geuziyadah ba di fi'il muta'addi asra. Inan kita pahami, Nabi diperjalankan bukan berjalan sendiri. Toba Nabi Allah. Bèk ilèe tapeugah Allah nyang ba, kun fayakun dumpeue jeuet bak Allah. Tanyoe sabe keudroe-droe teuma pun bisa terjadi. Droeneuh mak dari gampông nyoe meunyoe neujak u kota Banda Aceh padum menit? Setengah jam. Setengah jam. Setengah jam. Manok nyang na i gampông Grot. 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 Ha. Manok nyang na i gampông Grot, ijak setengah jam bak Suria Banda Aceh. Manok, manok, ijak. Hai. Ha, ijak manok meunyoe berjalan sendirinya manok. Teungoh beungoh beudôh pageue syik, pasoe manok saboh lam moto. Troh keudeh u Suria geubeutrén manok. Yue lé manok, "Uh-oh." Suria. Sebab teumpat manok geurupoh kon Suria. I teungoh jeuem geujak, geuwét-wét ideh sijeuem, geuwoe lom keunoe, i teungoh jeuem jak, i teungoh jeuem woe, sijeuem wét-wét 2 jeuem. Trok keunoe geupeuleueh manok lam moto, manok meurumpok ngon manok. Ikheun lé ngon manok, "Nok, na lôn dek, Nok." "Bak kawoe?" "Bak Suria Banda Aceh." "Pajan kajak?" "Poh 9." "Pajan kawoe?" "Poh 11." Ikheun lé ngon manok, "Pungo kah." Han mungken ka pé-pé kota Banda Aceh 2 jeuem kon kah hayeue that kah kajak. Nyan soe kheun? Ngon ma. Iseuôt lé manok nyang jak ka pike kah lôn kujak keudroe. Lôn meugantung lam moto pageue syik. Barô iseuôt lé ngon manok. Oh, meunyoe ngon moto pageue syik kajak, nyan ka kupatéh. Meudum makhluk, ba makhluk terjadi. Apalagi Allah nyang ba makhluk. Meunyoe meunan, benar Muhammad Isra Mi'raj neuba oleh Allah. Nyang kedua. Na keulompok nyang peugah Muhammad Isra Mi'raj lewat mimpi. Artinya Nabi geumeulumpoe meurumpok ngon Allah. Nyoe nyan kon. Peue jeuet tapeugah kon, ada kalimat yang menolak hal itu. Subhanalladzi asra, kalimatnya ke depan, bi abdi. Setiap abdi ada ruh, ada jasad. Nyoe malam nyoe ubé teuduek-duek nyoe, nyoe abdi. Pakon kheun abdi? Na jasad, na roh. Tiba-tiba ureueng hu iteubiet roh, tinggai jasad. Nyan jasad tinggai nyan peue kheun? Manyét. Roh nyang teubiet nyan pocong. Hai roh. Meunyoe meunan Nabi Isra Mi'raj ipeugah lewat lumpoe, lumpoe nyan roh. Subhanalladzi asra birruhi, cocok. Bèk bi abdi. Meunyoe meunan perlu kita imani dan kita yakini benar adanya Isra Mi'raj dan Nabi langsung berjumpa dengan Allah dalam perjalanan Isra dan Mi'raj. Isra nyan mak saboh kalimat nyang geupakèk beurangkat dari Makkah u Masjidil Aqsa geukheun Isra. Mi'raj bermakna tangga dari Masjidil Aqsa tembus langèt ketujoh Sidratil Muntaha keudeh, nyan geupeugah Mi'raj bermakna tangga. Watèe Nabi neujak dari Makkah Al-Mukarramah u Masjidil Aqsa, Nabi pernah menengok tamsilan seorang perempuan tua. Ureueng inong tuha utok yok-yok. Neutu'oh tuha utok yok-yok. Ipidie bahasa kamoe tuha utok yok-yok, teuh geujak le yok-yok ngon geujak. Nyan teugeudi geuduek geupeudong teuôt, lhèe boh ulèe santeut, ulèe-ulèe ngon ulèe teuôt ka sabe. Dum nan tuha. Tapi pakaiannya begitu mewah, perhiasannya begitu indah. Soe mantong nyang kalon ureueng inong tuha nyan terpesona dengan perhiasannya, terlena dengan pakaiannya, hingga mereka lupa usianya yang begitu tua. Nabi geutanyong, "Ya Jibril, apa tamsil itu, Jibril?" Jibril menjawab, "Muhammad, itu tamsilan umur dunia. Semakin tuha donya, semakin dibaluti keindahan dunia bermacam-macam nampak pada pandangan mata." Kira-kira ka trok ata nyan peue belom? Na lagak donya uroe nyoe? Cupo, soe lagak uroe nyoe donya ngon masa muda droeneuh? Masa muda-muda peue panggung dakwah na lagèe nyoe. Pane na lagèe kotak serimi pecah pun tu. 2017 na saboh panggung lôn ék dakwah meupecah lagèe jameun lagèe mimbar khutubah. 2017. Ban-ban uroe sa dua thôn likot lôn pidato dalam Aceh Rayeuk, bèk lôn peugah pat hana mangat gampông gob. Ipeugöt panggung keu lôn, panggung lagèe jameun nyang petak, ék keunan dong dalam pagi meunoe hampah, meunoe hampah. Lheueh buet lôn trôn u yup lheueh ideh lôn dong. Nah, wai lôn ka 2023, aku panggung lagèe panggung thôn 13. Ha, maka malam nyoe luar biasa panggung, luar biasa aneuk muda gampông Rot. Is the best, dia kata. Tiba agam. Bahkan aneuk muda gampông Rot luar biasa karena biasa di luar. Bukan lé. Jamaah yang dimuliakan Allah, mursyid lôn yang berbahagia. Wah, bahasa. Maka Nabi neukalon sidroe ureueng inong lagèe rupanya tamsil umu donya, semakin tuha donya, semakin dihiasi oleh keindahan. Maka uroe nyoe meunurot lôn kaji-kaji, lôn bi saboh bahasa ngetren nyan. Uroe nyoe tanyoe teuntang teungoh lalè ngon donya nyoe, donya nyoe ipeulagak uroe nyoe, ipeulalè tanyoe lewat 4F. Meunyoe kon meurumpok lôn. Nyang F nyang peurtama fashion, na fashion ureueng uroe nyoe peue hana? Aneuk muda saboh fashion droe, aneuk mudi saboh fashion droe. Uroe nyoe kalangan pemuda sedang fashion-fashionnya pakai celana pendek. Nyan di kota-kota, di mana-mana ka mulai ngetren duek bak kafe-kafe, bak rek-rek luweue beutôi. Beutôi, bro? Beutôi, bro. Bro, ka beutôi, beutôi dah. Luweue kon ôk noe, mak. Meunyoe jameun ôk teuôt, paih nyoe cit bak teuôt. Nyan urang boh pah. Urang boh pah dulu. Habéh tu. Lôn buka rahsia baju. Salah saboh penyebab terjadi homoseksual. Karena sabe-sabe agam trok lôn kuntông, na urat bak pha ureueng agam, jangankan ureueng inong, sabe-sabe agam ikalon meusyahwat. Man bèk tanyong bak lôn urat dah rupa. Nyan ku, akhirnya hati-hati, nyoe lôn mohon malam nyoe. Wahai masyarakat, Grot, lhèe sagoe. Tokoh-tokoh perangkat, jangan remehkan celana pendek. Bèk anggap remeh, trok lôn kuntông, huköm tôp aurat wajéb. Ureueng agam sabe keudroe-droe. Wajéb tôp antara usat ngon teuôt sabe keudroe-droe. Sabe-sabe agam. Wajéb tôp antara usat ngon teuôt. Man luweue puntông keu bak teuôt, kon sabe keudroe-droe, man saboh gampông wék-wék. Nonton kita semua, Pak Geuchik nonton luweue puntông jih, Teungku Imum nonton luweue puntông jih, ban saboh gampông kita meunonton, kita diam, maka lôn ulang, diamnya orang baik gerbang kehancuran bagi agama. Alah, saya kira maksiat na dua je. Na maksiat nyang privat dia ngon Allah, na maksiat nyang udhirat, nyang ipeulahé keu umat. Contoh paléng ubit, trok lôn kuntông. Nyan maksiat ipeulahé, ijak lam gampông lahé nonton lé umat, hana soe tham, masyarakat biasa hana geutham, tokoh-tokoh hana tham, ureueng nyang na keukuatan keukuasaan hana geutham, tunggu tanggal mainnya, Allah nyang tham. Ya, dia. Jadi jaya. Banjir nyan Allah tham. Teukeujot tentara Allah, kita ndak ada kekuatan. Allah punya tentara. Tsunami meutuléh bak ujong geulumbang, junudullah, tentara Allah. Di laôt tentara Allah, longsor tentara Allah yang pernah membalikkan kaum Nabi Lut. Alheuh nyan banjir tentara Allah menenggelamkan kaum Nabi Nuh, angin tentara Allah menghancurkan kaum Nabi Hud. Bèk undang-undang tentara Allah. Maka uroe nyoe na aneuk droe maséng-maséng, peupaih aneuk droe maséng-maséng. Insya Allah, grot nyoe akan gèt. Rumoh-rumoh ka gèt, gampông akan gèt. Nyoe usahakan, leubeh-leubeh aneuk muda nyang kudeungoe info bunoe, 80 sekian persen nyang jak beuet, beuhi tanyoe ureueng beuet. Amin. Hai nyang 80% jak lah. Soh-soh deh hantom deungoe 50%. Ma 85% keu 15% tu. Ih, hana mungken gèt mandum ureueng beusi. Ha, lam kawan tulot nak na tlông teh ulèe dua boh nyan pasti. Hana, hana, hana mandum. Meunan cit panitia-panitia acara geureubah bagi cit meunoe. Tem sapat péng, na nyang beungéh biasa, bro. Pakon ureueng nyang biasa, Nabi Muhammad ka lheueh geuatoe strategi cukôp lagak. Na dua boh abu beungasoe, Abu Lahab ngon Abu Jahal. Maka keuturonan abu nyan utak uroe nyoe mantong na. Rapat lam tingkatan cit, koh aja rapat. Katanya, soe na saran, mandum seungab. Untuk nyang peugah haba kadang kupi nyang seungab nyan. Nyan lakée meu'ah. Mungken pernah geutanyoe bagi si anak urusan. Ilôn hana lôn jak, lôn peugah hana beuteh tiga minggu pada hana madu peugah hana. Penting nyan, nyan, nyan. Lambung hana. Ya, urusi lôn yang berbahagia. Maka oleh karena demikian, wa bakat. Aneuk inong putra fashion dengan ngetren uroe nyoe. Uroe nyoe kamoe usok jilbab selendang. Boleh, boleh, pakai beusyar'i, beututup. Nyoe sakét that, li sawa ucong ulèe, li sawa alèh keunoe, li sawa alèh keunoe, nyoe hana buka. Inoe phon ka ditaku, keudua nyoe sawa keunoe. Ureueng inong, ureueng inong. Ureueng inong tôb aurat, lôn peugah awèk. Wajéb tôb, hana lôb payah tôb, dua peue kan tôb. Lôn peugah, peue dua peue nyan? Nyang peutama tôb warna. Bèk pakai bajèe lipéh. Nyang keudua tôb beuntuk. Kiban tôb beuntuk, bak meucindot bèk deuh cindot, bak lhok bèk deuh pui gob na lhok. Man teungku ureueng inong sôk luweue beuntuk boh pak. Uroe nyoe ka ngetren sôk luweue bak-bak dakwah ngon luweue ija ureueng. Aneuk dara ngon luweue walaupun luweue ija. Bèk peubiasa ata beutôi, bèk biasa ata salah. Watèe tapeubiasa ngon ata salah, trép-trép ata salah dianggap. Jeulaih. Paham ke semua? Alhamdulillah. Ureueng lakèe meu'ah, ya, nyang dakwah apa reuka-reuka nyan ngon, tu lagi kamoe. Jadi wajar bahasa kamoe muda, ya. Ureueng chik lôn nyang dimuliakan Allah, meunyoe meunan mak, bèk peubiasa ngon ata salah. Lalu kalon ngetren, oh ma, ureueng jak pesta, oh du bajèe, ya Ilahi Rabbi anta maksudi. Jak bak pesta, asai kana ureueng kawen, di kameuli, kana ju gerombolan bridesmaid. Gob meukawen, tanyoe pungo cok bajèe. Asai jak pesta bajèe beuduyung. Pukulan teuh ijak, meunoe ijak, meunoe-meunoe ijak, meunoe-meunoe ijak. Bangga lom dong lagak bodi. Jak bak pesta inan nyang duek preh jamé, Pak Geuchik, Teungku Imum, Pak Geuchik, ka lewat ikeue han geungieng ikeue. Oh geungieng, hana geutho beukeue. Sayang lah juga agama. Nyoe bèk lé. Alèh nyan lam gampông ata-ata hana peureulèe peugadôh. Pesta uroe nyoe ka peunoh dibalot ngon MC-MC di mana pun pesta. Apakah boleh pesta ada MC? Boleh. Tapi MC bèk meulanggar deungon syariat. Nyoe mulai poh 9 beungoh miet bak jih, sampai poh 3 cok rot abéh geugoyang ureueng masa gampông. Alèh nyan teuka peugah haba ngon dara barô kadé, "Ini siapa? Siapa namanya?" "Sipa." "Coba lihat tangannya." Nyan lagèe meuah ngon MC, hana paih rupa ngon lé ureueng. Silahkan, boleh lagak pesta na MC teratur acara, beutôi bukan? Meuseu trok ikeue barô, poh padum, poh 11, poh 11 jok ni MC. Para tamu undangan yang kami muliakan dan juga masyarakat Pageusik Tuha, mari sama-sama kita menunggu datangnya linto baru. Iya, begitu. Selanjutnya, Ketua Pemuda harap menyediakan payung untuk menyambut linto baru. Ka tukang payong. Nyang muda-muda jak beuet peurakan, beuet tubèe, beuet beugatong. Nyang dipeugah u dalam. Dipersilakan tamu undangan linto baru masuk ke rumah 20 orang. Ka lagak. Mi hana MC ka payah duek Pak Insya. Oi, 20 droe dalam. Nah, lagak na MC. Ada yang foto bersama kepada keluarga, ayah linto baru, abang linto baru, langkah ujong panggung foto bersama. Boleh. Nyang inan keu masa peuklik keu lé MC. Neuk. Nyan mak gata nyoe. Kureueng buleuen nyoe mak gata geugendong gata geubeulahé gata nyoe. Uroe nyoe gata ka rayeuk nyoe gata geujok keu lakoe uroe nyoe nyoe. Nyang sakét até teuka nyan ka hana peue-peue ka teupeugah ka peudeh India ka joget-joget, ya Allah ya Karim. Beudôh trok trim bismek nyang isok wajéh han teujeuet meu-eu pi. Nah, nyoe coba fashion-fashion nyoe peugadôh. Nyoe lôn mohon, keuchik meusapan bak mandum. Ka Sayang keu agama, cinta keu agama, peugöt kanun lam desa, gampông beumeusyariat. Na pakat? Allahu Akbar. Allah. Uma riba agam. Na gampông mak deukeue Allahu Akbar. Allahu Akbar. Lagèe tengkol Honda tuha. Kalau yang dimuliakan Allah. Coba sama-sama. Nyang bacut tu baru siap kata peugah, kita peugah ni. Tunangan. Nyoe uroe nyoe ka meu-eu tunangan, ka meuhantu beulau nyoe. Tanyoe ureueng inong nyoe payah cok panutan bak ibunda Nabi. Siapa nama ibunda Nabi? Aminah. Watèe trok seulangké bak Abdullah, geuneuk lakèe kalon rupa Aminah, Aminah han teubiet lam kama. Nyan lagak. Uroe nyoe, peugöt nyan, buka rakyat mengata puwi-puwi nyan pernah. Dekor. Ekor. Dekor. Oh, dekor. Oh. Pungo na mesti tahu mengkawin. Fakhriyadi. Ah, Fakhriyadi tunangan dengan Epi Sari. Tuléh nan F love A. Peugöt gambar incin. Beudôh ureueng tuha. Nyoe kamoe dari gampông Meureudu trok teuka keunoe u Grot Blang. Kamoe deungoe-deungoe na bungong, rumoh nyoe cukôp bèe meusab-sab ipo bèe dari Meureudu. Kan ipo bèe Meureudu. Dan bahasa ureueng tuha gampông. Nyoe bang cit nyoe jameun nyoe ipeugah-peugah na bungong bèe harôm hana patéh lé. Mungken meubèe bungong pot-pot bungong meureutôh beuteuga nyan. Cabeueng teuh meurumpok iwiek dikrek-krek, na bungong na meubèe. Oh, alhamdulillah beutôi rumoh nyoe na bungong. Teuma kamoe di Meureudu trok teuka keunoe nak pot bungong nyoe, ot na panyang rinyueng nak kamoe peudong rinyueng nak pot bungong. Alhamdulillah hana panyang rinyueng 20 nyoe. 20 mayam. Tai tengok sini. Keunoe awak beuladeh jangankan 20, 25 kamoe ba. Teuma uroe nyoe rinyueng tapeudong laju lé ngon dua aneuk-aneuk. Thon ukeue kamoe ba 18 neuk treuk aja menikah. Nyang lheueh buet ka riak-riak ka beudôh teuk sinang nyang ngon sigam nyan jak dong ikang dekor meunoe. Pusok-pusok incin. Ya agam pusok inong, ya inong pusok agam. Lihat lé pusok incin na salaman dah. Kalian dah meuteumé. Kan tahu ibu. Inong ya hana beh lôn pike prinsip meutuah. Ya awak nyan wajar teungoh mabök cin, teungoh mabök asma. Nyang tuha-tuha meunoe saban mabök ngon jih jih. Dak deh ka pungo jih ka ilak jih, bèk ilak lé ureueng tuha jih. Na kuimum, na bangeucik, na sekdeh, na ureueng-ureueng inong umi-umi salamah dudoe inan. Dak deh ka geutap, wajar han jeuet hareuem kalau nikah kan jeuet nyoe diam membisu. Nyan maksud lôn. Tanyoe tokoh-tokoh beusiap barisan depan selamatkan agama. Kenapa? Kekuasaan kita menjadi kekuatan bagi agama, insya Allah Islam jaya di Aceh. Amin. Tapi meunyoe uroe nyoe kekuasaan sebatas untuk nak troe pruet agama lé di Aceh. Jelas? Jelas. Lemah bos. Ah, meunan. Lagèe na, dan beutôi-beutôi nyang salah, tak? Maka cok contoh bak Ami. Aminah sidroe dara lam dusun. Nyang angkon mamèh serta meupeusona, meubudi akhlak sopan ngon santôn, boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara, lôn sayang, cok tauladan bak Aminah. Cok tauladan bak Ami. Nah. Yang pertama, dakwah donya fashion. Fashion boleh, selama fashion hana meulanggar dengan syariat. Memang gaya, gaya ni, wah, gaya. Bèk gaya boleh, beusesuai dengan bulan. Dek tak gaya gitu, bi han cocok bak pintoe PKH. Kita gaya peurumoh peunakeun, Masya Allah, Tabarakallah, idi kakak itu, ya Allah. Kita ujong lakoe, Inna Lillah. Teubiet jak Banda Aceh, sang-sang si peurumoh Sekda Aceh Raya. Mata pareksa keunoe gampông mungkin nang sekdeh tan satu. Lagèe konsep ureueng jameun, jak balaku linggang, pinggang balaku ijak, ngui balaku tuboh, pajoh balaku. Reuloh tanyoe mak bak peuturot hawa nafsu. Reuloh. Hana deuh lé haleue-haleue beutôi bukan? Lôn bri contoh. Nyang Nabi nyang peugah, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia nutup pandangan hati lé Allah keu nanggroe akhi. "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal qalba." Memikirkan akhirat geubri hikmah lé Allah, geupeuudép hati nyang ka maté. Teuh pike donya lakèe meu'ah. Lôn hawa di gampông Grot nyoe lôn beujeuet ureueng kaya. Rumoh lôn beuna dua tingkat, moto lôn pakèk Rubicon, HP lôn pakèk HP Z Phone nyang lhèe keulokah dua pintoe. Alèh nyan rukok beulhèe goe limong, lam ATM péng peunoh, lam dompet peunoh péng, pat lôn duek beuék lôn bayeue ié ureueng, na ikheun lôn abang da. Nyan gara-gara heuet nyan heuet donya lagèe nyan, maka taterobos sampai buet hareuem meukat sabé. Tateupeue meukat sabé nyang desya, tapi tamubuet nak demi kaya. Hana deuh lé desya, pakon lam tangkorak cinta dunia. Ya. Lôn hawa kali nyoe beulewat parlemen DPRK Aceh Raya. Péng abéh ubé abéh, kip kubalot kali nyoe lôn beulewat. Hana deuh lé sogok menyogok nyan desya. Hana teupeue rasyi wal murtasyi finnar. Sogok teurimong sogok asoe neuraka. Karena terlalu mencintai dunia, Allah geutôp hati pandangan u akhi, hana deuh lé nyan desya. Lakèe meu'ah. Nyang dara-dara, nyang inong-inong hai geuudép lé gasien, mak lôn gasien, yah lôn gasien, bah lôn beurangkat demi lôn peuseunang mak ngon yah. Lôn hawa udép beumewah, hawa lôn bajèe bermerek, branded-branded, jilbab nyang mahai, lip nyang mahal, tas nyang bermerek, HP iPhone 17 watèe, akhirnya meulonte. Maya dok-dok lé budak Elida meureusakan. Ya, tu, tu. Nyang makan, bambai gede iPhone 16 meureusakan. Kami pun nak kena punya iPhone. Rupanya untuk na péng bloe iPhone, pih mukat iPhone awai lé. Apa sebelum iPhone 16 betul tu. Ya, bahkan padahai ureueng nyang lahé bak ureueng Aceh, iteupeue zina nyan dosa, iteupeue ceumucu nyan desya, iteupeue meujudi nyan desya, iteupeue sogok menyogok nyan desya. Bahkan ipeubuet tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Karena terlalu cinta dunia, memikirkan dunia, geutôp lé Allah pandangan u nanggroe akhirat, sehingga hana deuh lé nyan dosa. Nampung. Pike keu akhirat, Allah bri hikmah. Ya Allah, siribèe rupiah péng gob lôn cok neupeusoalkan teungoh, ya Allah. Ya Allah, lôn di hadapan Droe teungoh, ya Allah, bèk la'an tanyong ata hareuem, ata haleue han ék lôn seuôt, ya Allah. Meunyoe meunan, ya Allah, neulindong lôn, leubeh gèt udép sederhana apa adanya daripada bergelimang dengan harta, tapi nyan ata, mak, teungoh geutanyoe. Oh, geutanyoe. Teuingat lôn kisah meunyoe kon masa Nabi Musa, masa Nabi Isa. Deungoe na? Na sidroe ureueng kaya meuninggai aneuk. Han ilèe geuseumiyueb, meunyoe gohlom na soe jaga kubu aneuk. Peugöt pengumuman, pengumuman, soe tem jaga kubu aneuk lôn seulama 40 uroe. Lôn bi seupeurlhèe harta lôn, na keukayaan 15 miliar, 5 miliar geubi péng. Meuseu pengumuman di gampông Grot nyoe soe han tem jak. 40 uroe 5 M péng. Beudôh ureueng gampông meubludak jak rumoh nyan, neubi lôn jaga, neubi lôn jaga, neubi lôn jaga. Beudôh kheun ho lé. Maksud lôn jaga kubu aneuk lôn kon jaga ateueh kubu. Kuh kubu saboh teuk sampai. Peuéh manyèt saboh, duek droe saboh. Berarti pat jaga lam kubu, kheun gampông jaga droe. Na ureueng gasien tinggai sidroe, buet gobnyan teuh uroe koh-koh kayèe. Harta gobnyan taloe sikrek, nyang kamoe kheun deh galang, nyan peue kheun? Galang. Galang. Galang sit, galang. Ata, oh, di Pidie Jaya galang. Trok Pidie Induk ka paci. Paci. Di Aceh Raya galang, trok Bladeh ka kampak. Ada lain tu. Ya, harta gobnyan taloe ngon galang buet teuh uroe koh-koh kayèe. Kheun gobnyan bah lôn jaga kubu, han ék lé lôn jak koh-koh kayèe. Kuh lah kubu dua boh, saboh kubu manyèt, nyoe inoe kubu ureueng jaga. Malam pertama geujak Mungkar Nangkir kon bak manyèt, bak ureueng jaga. Tapi gobnyan, oh, malaikat. Bak manyèt. Bukan malaikat, kamu tahu je ka pasti kah ju ilèe. keudua, pane péng kabloe galang? Ka meurunoe. Hai péng pulang, pane galang kabloe? Pulang, galang ipuléh, ho kaba galang, koh kayèe. Teupo kayèe kakok, nyan, nyang koh-koh kayèe geutanyoe. Nyang koh-koh kayèe. Oh, ya, kayèe koh-koh. Ié raya kali nyoe hayeue, Mak. Ié jeuet kayèe. Meugaréh tupat kayèe koh lé. Hayeue. Dia cok-cok kayèe. Apa kata cok? Oh, enggak boleh, enggak boleh, enggak boleh. Nah, iya, iya. Iya, buka kan kamera itu. Nampak kamera yang anak motor tu, dari Pak nomor 2 tu. Betul, betul, betul. Jangan betul. Terima kasih, Kak Mak Dewi, terima kasih. Peugah haba pampung-pampung. Hana urusan sapeue peunonton nyan nyang na tok. Dua ju keudroe barô trok beurita nyan pemerintah teuk lhèe thôn ukeue. Mangé lawét nyoe malam nyoe teubiah malam nyoe meuramah. Tiep na ikram riba. Tanyoe icok seudeukah icok bini. Memang dah. Oh, betul. Oke. Oke. Oke, lé ureueng syiek lôn makah deh, koh-koh kayèe. Maka dia pandai galang dengan malaikat. Sehingga persoalan galang mantong hampir 30 malam. Malam galang. Ngon galang mantong geubuka-buka teumanyong lé malaikat 30 malam. Lé bu geudeungoe geuh awak. Geukheun lé po rumoh, 10 malam jaga keudroe. Maka cok pai hana galang lôn, kalau lôn nyan nyan cok keudroe ni. Ha, lôn tanggung jawab di hadapan Allah. Bukan kita ndak boleh kaya. Jumat halia sulit kita tanggung jawab bagaimana dengan harta yang haram. Nam ho. Nam ho. Lôn nak tanyong bak ureueng inong gampông Geuk Lhèe Dago. Geuk Lhèe Dago. Na pengen bahagia? Ci seuôt beujujur, soe hana pengen bahagia? Semua kita mendambakan kebahagiaan. Asai meukawen sama wa ya. Bahagia ya. Geupike bahagia lagèe nan bahagia kon. Kita kalau mau bahagia mesti mendalami ilmu tasawuf. Nyoe lôn bi konteks bahagia bak droe. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata, tapi bahagia akan hadir di hati-hati yang menerima apa adanya. Inilah bahagia. Hana batée lôn meucontoh. Bèk sang-sang bahagia mata. Ireuneuh teuneuk gob seunang, na seunang. Ya Allah, seunang mungkin. Mangat dilakoe kah? Lagèe lakoe kèe. Ya Allah, ui lakoe jih kiban. Dan hawa tanyoe beulagèe lakoe jih. Lheueh buet dan meurumpok lakoe jih tanyoe, hawa beulagèe lakoe gob lom. Nyang lagèe droe tan sabe-sabe lagèe. Lôn buet contoh, nyoe pat na rumoh. Neuduek bak teras rumoh Maghrib, dang-dang ilok mata uroe, dang-dang azan Maghrib, taruhlah poh-poh 5:30. Neuduek ngon lakoe bak teras. Hak lewat ureueng gampông ngon suami geuh ngon Honda Nmax pula. Ikak nyan geuduek ngon lakoe meulicon habéh. Jaroe bak ha. Keu bak bahu meunan dua, meunan dua. Droe ni deh duek dikeue bak lakoe. Ayah. En eu gob. Dik supot nyang en lakoe. Kon lagèe ni saho hana ban. Pakon lôn sang-sang bahagia lagèe ureueng jak jih. Rupanya ureueng icong Honda, ikak lôn icong nyoe. Icukeh inan likot, dek, na lôn bang, ikak awak jih. Bak teras rumoh iduek bahagia, kon lagèe kah tiep uroe ka meukat jak. Bandua hana bahagia kan? Nyang icong Honda sang-sang mangat lagèe bak teras rumoh, nyang bak teras rumoh sang-sang mangat lagèe icong Honda, menandakan bahagia kon iduek bak pandangan ma. Ka contoh lom beudôh jak bak warong mi. Jak pajoh mi bieng, mi udeueng, jak ngon lakoe. Hana ba aneuk nyang cewek kali. Duek droe sagoe nyoe pajoh mi. Sagoe jih na ureueng pajoh mi cit ngon lakoe, cara pajoh beda. Idroe masing-masing atur jih maaf-maaf. Lakoe maaf rumoh, rumoh ang neukheun ngon bak ayah, ayah. Mama pengen kayak tu. Ai bahasa majah nama pun juga. Pakon seakan-akan lagèe ureueng peuah-peuah mi jih bahagi, oh tapareksa pakon manja that dua ai, rupanya paléh ibuet aleuek dua sukuk beurawa. Nah, ini cit bahagia bukan pada pandangan ma. Bahagia masing-masing ureueng. I kamoe agam na bahagia bak cit kawé. Belum peugawé yak dong ulèe-ulèe dunyoe ié. Hei, lé. Nyan ka bahagia that. Tapi masih bahagia. Tapi dia Tolong dinikmatilah udép. Na deungoe boh hana? Na deungoe boh hana? Maka awak bahasa passion boleh, selama passion hai duit di luar garéh agama is. Yang kedua, putra dakwah donya kedua, pertama passion, kedua food, maka kalon teubiet pukan-pukan teuseupeue putra hana. Burger, hamburger, hot dog, hot panas dog, anjing, anjing panas. Meunyoe beureugon ini, meunyoe bak lôn kheun bada, inoe hana kheun bada lé, isgol. Bukan goreng, apa dia? Bada ji bada. Lalu nyan batagor, bakso tahu goreng. Pat pajoh bada, bada Blang Bintang. Na di mana? Kaida. Bada kaida. Pat mantong na makanan keunan meusapat tanyoe, nyoe bukon. Lakoe beungoh mita péng, woe keureuja deungon limong, keu peurumoh ayah neumanoe laju. Tateubiet tajak ba sinyak, hai kon ba sinyak, igok nyan di hawa teubiet. Beungoh mita péng seupôt pabéh, nyoe meunan bukon. Demi maka, tapi meuseudeukah meuseujid 3 minggu sigoe, tan saboh sak sabe. Maka idakwah lé dunia, neukalon pat mantong viral kidai makanan, na meusapat ureueng keunan peue hana. Viral meuseue bebek bakar di Ulele. Nyan, oh, moto-moto tu keunan. Meuseujid ka jameun ka viral, hai bunoe-bunoe. Ha, yang kedua, yang keulhèe putra na dakwah donya, yang keulhèe fun tempat nongkrong. Kafe-kafe, rek-rek makin uroe makin lagak, beutôi peue salah? Tiap malam muda-mudi kita nongkrong di kafe-kafe, di rek-rek. Nikmati hiburan, nikmati orang karaokean, mereka ngopi-ngopi, rokok, nyoe bukon. Ureueng jih meurukok keudè kupi ureueng agam, ureueng nyoe inoe-inoe agam meurukok, na Banda Aceh putang. Ulak barang, maka lôn peuingat awak droeneuh nyang gohlom meukawen. Neumita peurumoh, neumita ureueng inong nyang nyoe-nyoe ureueng inong. Hana mandum inong jeuet keu inong, nyang jeuet keu inong pasti ureueng inong. Tolong cari ibu bagi anak-anak anda, ibu-ibu yang paham agama. Karena ureueng inong nyan tempat engkau menitipkan manikamu untuk dilahirkan anak-anakmu. Maka cari istrimu orang-orang yang baik, walau diri kita bukan orang baik. Paham ke? You understand? Jamaah. Hancur dia pendakwah dia. Kan dengar agama. Lakèe ma ilong, nyoe lakèe ma beureusi, nyoe keu nyoe lôn. Nyoe watèe di Keudè neuundang Teungku Syukurullah, kon lagèe nyoe, di kalau. Tapi dah Teungku Syukurullah, dia kan, "Mari kita nyium sama-sama." Ya kan? Oke. Ureueng syiek lôn nyang dimuliakan Allah, wa barakatuh. Agak itu nya, maka idakwah di dunia. Nyang keupeuet putra dakwah dunia, filem medi, na lalè ureueng ngon HP. Dari tuha sampai aneuk miet pi maén ngon HP, game. Ban nyoe keujadian, kawasan Pidie Jaya, Ulèe Glé, Gampông Poh Roh. Sidroe aneuk miet, karena ka biasa maén game online, FF. Akhirnya, nyoe lagèe nyoe jaroe. Hana piôh-piôh jaroe, mata ka balek-balek, ka itôp mata itam nyang na blek-blek mata putéh, alèh nyan bak babah ka peugah haba siat dapur. Jadi bak kèe, beutôi lah banyak. Ma, bak kèe, beutôi, beutôi, beutôi. Akhirnya, bak rumah sakit Meureudu nggak bisa direhab, inoe kèe bak keunoe Banda Aceh rehab. Na sayang kan ni? Jok api dah. Hana gak dah tunggu, bloe pèk raya, raya lom. Na deungoe, ladôm na mak sinan geubloe keu aneuk, peue gulèe bloe pakon, bèk ganggu gobnyan. Bèk seutôt gobnyan. Kiban cit teuma aneuk bèk seutôt. Ma bèk teuma aneuk jipông kan? Na deungoe umi. Alèh nyan tapi watèe lom. Nyang muda-muda lalè ngon HP, peue maén judi on. Meunyo aneuk miet game online, ubat nyan judi online, chip, domino, slot, macam-macam tu. Kali keempat dua itu haram, tapi keunan lalè ureueng. Abéh beulanja ubé nyang na, tai kira hana sadar tu. Peulom nyang model top up dana. Thoh, thoh péng. Aneuk peurumoh deuk-deuk droe, karena judi itu menjanjikan kemenangan. Judi meracuni kehidupan. Karena itu mah lama bohong. Kalaupun kau menang, itu awal kehancuran. Ha, kena mah lama. Teukeudi menang, menang 20 juta, abéh 600 juta. Hati-hati. Beda judi jinoe ngon judi jameun. Paléh-paléh indatu di jameun na geujudi peubuet péh batée. Ureueng nyoe batée ka isahkan. Domino, itamong lam koni. Kategori olahraga nasional Indonesia ka jeuet, meunyoe na awak péh-péh batée ukeue, hana jeuet keu lé, dilindungi. Meuseu ukeue geubri Teungku Imum, ma ka péh batée, nyang Teungku Imum lam peunjara jih. Meulanggar. Meunyoe uroe nyoe péh batée olahraga, ukeue mungken meuzina olahraga cit mungken. Man peugah nanggroe sedang dak baik-baik saja, hana soe batée. Nyan dia peugah olahraga di Prama. Ilong uda mantong iwai peunjara awai kan. Jadi lagée nyoe pat mantong lôn pidato, lagée droe lôn deungoe lé haba ureueng. Jameun kon, ya kah ureueng nyoe tu. Nah, oh, nyan lah. Ikan nyan lagi ubah kali nyang baru makan. Leuh ambo pampum-pampum di pihaknya ikut perkara pencemaran nama baik. Nyang idrop kau ganya boleh, boleh idrop. Tumbuh idrop di penjara 15 juta, sedekah 2 juta, tu tak jak. Ai, maksudnya, kalau belah-belah sedekah tu apa tu lo? Lo kan lebih, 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 lebih pun salah. Ya, lo mak masa bawah Aceh lo jak dakwah, lo pun aju biasa je tonton. Masa bawah Aceh dak dakwah itanyong, gurée padum seudeukah droe gurée. Duek nyang na neujok hana pih kujak. Na urusan. Na beurah-beurah duek nyang ibi ikhlas, karena Nabi peujuang agama nyang meungeut unta itu. Hana urusan. Duek nyang ibi seudeukah na kata lôn ibi 500, alhamdulillah. Maksud malam nyoe neubi seudeukah 500, alhamdulillah. Ya. Cuba gaji péng beuratoe, pèk-pèk, keu-keu ureueng motor. Oh, iya, iya, motor bèk tu, boy. Alhamdulillah. Mantingan, kalau bagi dia, biar dia kalau tak. Buka kunci, buka kunci. Lagèe ma bu dakwah di akhir zaman, beureuséh, lagèe tanyoe bibur. Han teubuet bu meuhana kuah, geurupu dikira keu-keu meuhana kuah. Dawa lemak bu bansa. Bukai lé. Nyan nyang terakhir dakwah media. Ureueng nyoe mabök ureueng ngon HP, ngon aplikasi TikTok. Baik ndak TikTok? Baiknya ada, jahatnya ada. Gunakan media itu untuk kebaikan, untuk menyebarkan agama, untuk dengar kebaikan-kebaikan, tapi sayang, sayang ureueng. Di media TikTok hana batai lé, mulai aneuk miet sampai ma aneuk miet idap. Ya aneuk miet oke lah, SD, SMP, SMA, teungoh masa teucék-cék. Geutanyoe nyang ka 40 batée, mantong ngon daster bukah gigit teuh uroe, sikok bagi dua, sikok bagi dua. Anak muda pun kopi. Semakin menyala. Bak meunan. Mak, nyang paleng bahaya bak lhèe-lhèe nyoe lôn peuingat keu ureueng inong. Neulhèe binan meusti teungoh neucocok, neulhèe neutôp aurat. Nyoe kan meujilibab ka, ibajèe meupeuek-peuek meunan. Nyan bak ata lagèe nyan keu lôn nonton. Nyoe biar dakwah kèe, dua toh lôn nonton. Aci na ureueng mulon-lon meuribèe. Nyang nyoe lôn mohon malam nyoe leubeh-leubeh cukup parah di Aceh uroe nyoe, ma MPK-PK. Alasan mereka kamoe mita rezeki. Nah, mak, Allah mengatur norma kehidupan. Batas-batas aurat. Uroe nyoe inong agam ka sama. Ya agam manoe luhok, teut nyoe, teut jih, tinggai buka bajèe lagèe masih nyang na deuh, luweuek-luweuek, pusat-pusat u luwa bajèe tan lé, penonton 250, 100, 200 nonton, semua melihat aurat kita. Ya inong-inong hanya demi gift, demi bunga mawar, demi topi, demi singa, rela buka jilbabnya, rela merobek-robek pakaiannya, rela mandi lumpur. Nah, kacok lumpur bersahabat dengan mata. Hana soe nak kuh lé lumpur nyan. Nyoe pun berubah manusia. Maka lôn nyoe yakin na kawan nyoe, nyoe nyang lhèe-lhèe na kawan nyoe keu hana. Nyang MPK bina, sila jaga droe bukan. Nabi memperjuang harkat martabat dirimu, nak. Perempuan hebat berkat Rasul, tapi tolong jaga harga wibawa Rasul yang telah memperjuangkan dirimu hingga engkau begitu berharga. Bahkan ureueng nyoe hana lé harga. Ureueng inong nyoe tamsil emas intan berli. Ya. Na meuyum meuh? Na meuyum? Ya. Pasai awak droe pat di Indrapuri? Lam Barô? Ha. Ha? Kan teuingat beulanja gulèe, bawang, sira, pan lagèe. Lam Barô. Sebab dia ramai orang tahu, ada pun lah. Watèe neujak u Lam Barô beungoh neujak bloe bawang, capli, boh tomat, na neueu ureueng meukat meuh sapat ureueng meukat bawang. Meuh lam toko, meuh lam mari, meuh lagak keudeh nyoe bukon. Emas barang berharga. Yang diobral-obral di pasaran, itu barang murah. Raneuh ureueng inong tamsil emas, tutuplah dirimu, tersembunyi yang namanya emas, dumpat neutôp jak seutôt lé ureueng. Nyang ka aurat-aurat nyan tamsil bawang ipeusai nyoe. Tamsil meuteumé lôn meusipreuk inan, ya Allah, ya Karim. Jaga droe. Nyoe lôn mohon adoe-adoe lôn ureueng inong nyang di gampông. Geuh cukak-cukak lôn, jaga droe geuh. Hana hebat droeneuh bak Allah Taala. Perempuan yang hebat itu perempuan yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki. Perempuan yang hebat itu yang merasa risih jika berada di hadapan laki-laki. Ini perempuan yang baik. Uroe nyoe ti uroe fiti meunoe, fiti meudeh, fiti meunoe, habéh meukeue, cok meulikot, meulikot, cok ri ulèe, habéh ulèe dari laki cok beudôk. Ya Allah, ya Karim. Nyan ka jeuet piôh nyang na maén PK-PK di malam, ka jeuet piôh, ho ka penonton bak TikTok nyang 400 droe leubeh. Kon lôn nyang urusan kehidupan droeneuh. Droeneuh na agama Islam teutuléh di KTP-mu. Tolong jaga harga wibawa diri Islam. Jaga aurat beugöt. Bèk nyoe mak tanyoe taudép lam masa fitnah Dajjal. Na tameudoa kayèe. Allahumma inna na'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnati masihid dajjal. Talakèe bak Allah beuseulamat bak fitnah, nyoe teungoh udép lam fitnah Dajjal. Umi, barô seubatas gift nyang ibi rela tabuka aurat. Cuplikan Dajjal belum Dajjal. Kalau seandainya datang Dajjal, bagaimana kehidupan kita? Dajjal anoe ramah jeuet keu méuh. Dajjal ureueng maté ipeuudép. Dajjal kaya maté ipeuudép. Lôn yakin roh tameuiman deungon Dajjal. Naudzubillah. Ini yang kita khawatirkan ke depan. Na deungoe buah na. Bit dah peugah haba, itu bèk urusan droeneuh. Idroe na sumber catatan seudeukah, jak di. Ha, jeuet di akhir zaman timbul kalimatul haq yudillu alal batil. Kalimatnya benar tapi sah. Maka hari ini belajar menerima kebenaran walaupun itu pahit namanya. Nambong. Nambong. Ureueng syiek lôn jamaah nyang dimuliakan Allah. Wah, baca. Ya, kan kembali hai dia. Ya, apa hai malah lagi rumah pakai di buku. Dalam pendakwah lain galak, santun di situ, kira idong yang pakai di grup-grup mana. Mamèh na ié kok nyoe. Ka, ureueng syiek lôn. Kemudian, fenomena yang kedua yang Nabi kalon, lam neraka lebih banyak perempuan dibandingkan dengan laki-laki. Rupanya kon dunia mantong dunia. Lam neraka pecah rekor ni. Ditanya lé Nabi Muhammad, "Jibril, pakon le that ureueng inong lam neraka?" Geuseuôt lé Jibril, "Nyoe keuh nyoe Muhammad, ureueng inong seumayang item, puasa item, seumayang sunat item, puasa Senin Kamis item, sunat Rajab item. Lalu kenapa mereka neraka?" Jawaban Jibril, "Ureueng inong hana mampu mita ridha suami." Lôn tanyong ureueng inong grot lé nanggroe, grot lé nanggroe, grot lé nanggroe. Lôn bri oh, bri oh, kan grot aja. Grot, grot lé nanggroe. Grot. Bèk, bèk, bèk neupeduli nyan, pokoknya lé nanggroe ujong. Ureueng inong gampông nyoe na pengen tamong syurga? Pengen masuk syurga? Beutôi? Syurgamu ada pada suamimu. Maka sepandai-pandainya engkau mencari ridha suami, insya Allah syurga milikmu. Tetapi beuteupeue Iblih idang bak droeneuh. Watèe Allah geuusé Iblih lam syurga, ikheun lé Iblih, "Ya Allah, lôn kutem lam neuraka, tapi neubri keuseumpatan keu lôn sampai kiamat. Lôn pakat ngon lôn untuk nak na ngon lôn lam neuraka." Iteupeue lé Iblih, syurga ureueng inong bak ridha lakoe, inan keuh idang Iblih ureueng inong bèk neumita ridha lakoe. Lôn peugah saboh ceurita, deungoe Umi. Jeuem ka poh 11.30. Tinggai siteungoh dua. Waduh, wah. Ya Allah. Insya Allah. Lôn tak boleh video lagi. Alah, mak. Nah, beda jadi pendengar itu, bahaya itu, yo. Ureueng jikheun pendakwah kok mangat je, pendakwah bom, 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 tok ka angkek dah bukan tu. Jutaan mata keunoe cong lôn sidroe. Meuhana paih mental hadir. Lakèe mak ni, tak temutan tu pejabat-pejabat, asai temutan tak payah tentang tu. Oh, tu dia dekat. Oh. Ilôn ka sijeuem teungoh hana teuka sapeue lé meunoe. Peugah lé, lagèe jeuet buet ikeu ka mangat. Lagèe jeuet lakèe mak. Maka mak bèk neupike bang ka jeuet pidato ka malèe, mental. Lagèe aneuk meunoe lôn dukung soe nan meunoe Muhammad Zayyan. Nyoe supo aneuk po beurangkapoe keudeh. Adak jeuet tabimbing Muhammad Zayyan nyan beukari bèk kari tingkat kampung. Beugo internasional luwa nanggroe. Suna beliau nyan tingkat tabimbing. Ya, teukeudi hana beulanja ureueng chik nyang na beulanja cit pike dah. Sebab nyang maju gampông tanyoe, nyang teuk gampông gob. Ya, nyan ata lagèe aneuk muda. Bèk tanyoe nyang na aneuk muda seni. Senam. Nyan deuh yue booming yue beudeh. Ureueng kari-kari keu likot yue beudeh. Ujong-ujong kari khaura, kara khauri. Bèk sampai tanyoe ikot musabaqah tingkat makbarah sabe. Beukubu, bèk inan tho. Beutrok patéh bacut. Bukai lé. Mak, bak saboh uroe, putrinya Rasulullah bernama Fatimah geutanyong bak ayah, "Ya Rasul, siapa perempuan yang pertama masuk syurga?" Soe ureueng inong nyang phôn tamong syur-? Nabi menjawab, "Na sidroe ureueng inong neuk bak binéh kota Madinah yang bernama Muti'ah." Muti'ah perempuan pertama masuk syurga, setelah masuk syurganya Ummul Mukminin. Lheueh tamong ubena peurumoh-peurumoh Nabi. Fatimah ureueng jih peunasaran, woe u rumoh lakèe idin bak Ali, ba Saidina Hasan keu mahram untuk jak bak rumoh Muti'ah, jak buktikan. Trok keudeh. Assalamualaikum. Seuôt saleuem lé Muti'ah, "Waalaikumsalam." Soe di luwa? "Lôn Fatimah, putri Rasulullah." Neuplueng bagah-bagah Fatimah, Muti'ah neuk buka pintoe. Neukalon wajah Fatimah teukhén, neukalon bak jaroe Fatimah na Hasan aneuk agam, geureudong beutôi pintoe balek. Geutanyong lé Fatimah, "Muti'ah, pakon tatôp pintoe? Peue hana bi tamong lôn lam rumoh gata?" "Lôn lakèe meu'ah, Fatimah, kon han lôn bi tamong, hana idin bak linto lôn peutamong ureueng agam nyang kon mahram rumoh lôn. Teuma aneuk lôn Hasan mantong ubit, walau mantong ubit, nyan aneuk agam kon mahram lôn." Kira-kira na beda ngon tanyoe gampông Groet lagèe nyoe? Muti'ah aneuk agam gob hana tamong u rumoh. Itanyoe yah-yah sigam gob jak u rumoh. Hai, meunan beda bacut taho lagèe nyan. Aneuk agam yah sigam. Ka, kemudian lakèe idin lah Fatimah bak Muti'ah, singkat cerita, uroe keudua ataupun keulhèe geugisa balek. Duek-duek lah Fatimah lam rumoh ngon Muti'ah berbincang-bincang, peugah-peugah haba. Teungoh peugah-peugah haba jeuem rab leuhô, geukheun lah lé Muti'ah bak Fatimah, "Fatimah, bèk ilèe tawoe jeuet. Taduek ju ilèe, nyoe rab leuhô lôn neuk magun linto lôn ka rab woe." Oh jeuet, jak lah Muti'ah u likot masak-masak, masak-masak, geuhidang makanan di cong mija, lheueh geumasak ka na kalon lah that, geujak u mon geumanoe. Lheueh geumanoe, geulap droe, geusolek droe, geumungui beureutéh lagak. Cukôp lagak. Hana lôn tu'oh peugah lagak, Pak Geuchik, sabab ilôn pih hana kalon. Sehingga geuduek lah lagi dengan Fatimah, teungoh duek, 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 duek ngon Fatimah, ka trok u lakoe. Geuplueng bagah-bagah, jak tulak pintoe rot, jak buka pintoe rot, jak keucup tangan suami. Mah keucup. Lheueh keucup tangan suami, geugandeng jaroe. Teungoh mak gandeng jaroe. Lagèe Shah Rukh Khan ngon Preity Zinta kamoe. Akhirnya geupeutamong lakoe dalam, sampai lam cerita nyan geuseumanoe lakoe. Lôn yakin Bang Syik, ureueng gampông nyoe insya Allah mandum geutem seumanoe lakoe. Pajan ka jitôk. Nyan ka jitôk, lheueh seumanoe beungoh geuadèe bak tah. Bak uroe. Lheueh geuadèe poh 11 bru meuteumé ujeuen. Ija bila uroe, lakoe bila uroe. Tolong jawab jujur, soe awai neupeuet lakoe ngon neupeuet ija? Awai peuet ija. Bukan lé tanyong boleh peugah. Woe bak that lom mak meutuwah. Maka lheueh geuseumanoe lakoe lé Muti'ah, geubeusoe bajèe macam-macam, geupeuduek lakoe bak meja makan. Geuboh mu, geuboh kuah, geuboh eungkot, geupeurah jaroe lakoe, geuduek di sampéng lakoe, geupeungon lakoe pajoh bu. Han geuduek di sampéng Fatimah, pakon khadam lakoe wajéb. Lheueh lakoe pajoh bu, tamong lam kama, geucok kayèe sikrek, geukheun bak lakoe, "Wahai suamiku, uroe nyoe dubnoe ék lôn khadam droeneuh, dubnoe lôn peulagak droe, dubnoe lôn masak. Meunyoe neuh mantong keucewa keu lôn, ngon kayèe nyoe neupoh lôn." Ayah tercinta, tolong jawab jujur, dak ada dusta di antara kita. Kira-kira ayah, meunyoe peurumoh lagèe Muti'ah, ipreh droeneuh bak pintoe droe, Isu manoe neuh, isu göt ôk neuh, peusok badée neuh, iboh bu lam pingan, ipeungon neuh pajoh bu, tiba-tiba neuh pajoh bu, icok kayèe, iyue apoh droe, neutem poh. Han kan, mami lagèe awaknyan. Bèk kawoe tanyoe kantong na rumoh, pak keuh likot, likot moh kantong. Bukan lé, bukan nyan boleh peugah. Akhirnya pun kheun lé Fatimah, wajar ayah geupeugah mutiah penghuni karena luar biasa geukhadam suami. Ureueng inong gèt lhèe sagoe na pengen tamong syurga? Meunyoe pengen tamong syurga, ék neupeugèt droe lagèe mutiah. Ka deungoe? Ka deungoe, lé, lé. Mak, hana hék, mak, peubuet mantong lhèe macam seunang até lakoe. Neutem peubuet? Meunyoe neutem peubuet, lôn tem peugah, hana tem peubuet, ayah peugah. Neutem, insya. Yang pertama, tugas istri, tadi peubuet lhèe macam, pinah dua macam. Peue tapinah teungku, yang pertama pinah bak ureueng inong bèk le that teumanyong. Yang kedua, babah bèk meunyék-nyék. Ada meungom-ngom likot. Hak gua lakoe geutang puasa peue balai yuk. Kok mangat je lakoe. Jak nyang galak, woe nyang galak rawa. Mereka dua bawah. Nyoe sinyak ilong, seumurah ilong. Nyoe sinyak ilong, seumurah ilong. Gop hék keudeh, bak mangkon, lagèe nyoe. Nyan meunyoe nyan lagèe nyoe pèk-pèk kamoe lakoe, boh soh meureukam. Ingat na kutumbok ubé. Nyang keudua, bèk le teumanyong, le teumanyong punca karu. Panoe gak di duek atah rumoh. Anu awak. Bak limpat, bak sawa. Jadi din. Din jauh. Ina dari phon. Din jauh. Ada di Sileman. Sileman jauh. Ada Abu Jafar. Abu Jafar dah amper panah eh juga kan. Abu Jafar Makkah. Pakai bukan. Tom lagi phon. Ah, droe. Bèk le teumanyong. Alèh nyan tanyoe ureueng agam meunan cit watèe ureueng inong pèk-pèk bèk tapeureumeun. Geubeuet lam kitab perempuan itu sesekali pendek akal. Tanyoe ureueng peunoh akai bèk peusabe puk ngon awak paneuk akai. Sebab ureueng inong nyan na watèe geurumpok baca rukun khutubah bak ulèe peuratah hana meujalan. Nyan cok honda peutak aju. Enteuk poh-poh peuet seupôt telepon, "Assalamualaikum." Beuh, apa lé ju, panas. Alèh nyan lheueh Isya telepon, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ka jeuet kuwoe, hana payah woe. Alèh nyan poh-poh 11 malam telepon ka jeuet kuwoe, "Hom neuh, ya, ka jeuet." Nyan kode etik, pakon kheun hom neuh, ureueng inong umumnya sifatnya sok jual mahal. Keuneuk iwoe meunan kon datang, hana iwoe lé, jeuem-jeuem baju lah. Ada baik kan? Rumoh tangga nyan tanikmati ju. Lagèe nyan peubuet lhèe macam nak seunang lakoe. Nyang peurtama tugas istri peubuta mata lakoe. Oh, ju, cungke ju mata. Makna peubuta lakoe, percantiklah dirimu secantik mungkin hingga suamimu buta mata buat wanita lah beulagak. Teumeujak u luwa, teuh inong gob, beutingat inong droe. Nyoe ata ka deuh inong gob, ti lagèe ta inong gaya. Nah, maka peulagak rot kamoe mak muwoe bak hék, muwoe i blang. Inoe putra ayah aktivitas tadi. Jak u blang, jak u glé, jak u laôt, jak panto. Teuh bak hék kamoe lakoe, teuh meu-eu droeneuh beupuléh hék na jalan. Nyoe bèk tawoe bak hék, teuh deuh hék-hék laén tu. Kamoe lakoe teuh i glé na puléh-puléh sawét. Nyoe tawoe rumoh tangieng teubak tah rumoh. Ya Allah, pandai bak sawét dah bak. Oh, memang lagèe tadi ni mati rumoh. Bèk meunan. Mak, bèk lagak that. Nyoe duek malam nyoe lagak ka hi ureueng. Hak woe lakoe boh udak boh li bacut, pèh lakoe cok jaroe. Mak. Lôn yakin, pasti tanyong sabab barokah hantom. Peue lakoe? Ah, rencana. Hana ayah, mandum bèk lagak rah tu. Hana ayah, mamak preh ayah. Pipi lakoe, ya beutôi kamoe peugah. Ibu dah seumangat kamoe agam, lagèe kuku Bima pakai bete nyoe. Hai. Yang kedua, ureueng inong beupandé masak, beucara bèk jeulamé tok 20 manyam. Nyoe jeulamé ulat. Meurumpok peurumoh la radu wa baratu. Tahôi ukeue, plueng dapu. Teurak pingan, itu gombu. Ngon tanyoe, di uroe karu. Yue troh bak manok mata teupit, mata kerbau. Ureueng inong bicara magun, kamoe lakoe sigoe hana beulanja, ka nyoe ya. Bèk la'an tabloe eungkôt kuah klik ikeu lam keureutah lam péng goblok. Hak woe kamoe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, suamiku dah pulang. Ya Allah. Ho, teuma na lôn ayah. Oke, lé hana péng lôn bloe eungkôt. Ayah. Ilôn ôk neutem woe droe mantong kok seunang lôn wan po teupeu. Maka meunan ka peugah, lakoe kak la ka lheueh malah ngon woe. Ayo, kalau bang ayah cok roh na kuah seuôt, ayah tenang, mamak ka masak. Peukuah pucok keurundong peukeurundong leumah. Neubi lakoe mandek pucok keurundong hana keu pun ayah kamé bak-bak. Nyang keulhèe, ya. Nyang keulhèe ureueng inong beumanja deungon alhamdulillah, bunoe trép peugah-peugah abang Bang Syik. Tapi Bang Syik Teungku gurèe, gampông Greuet lhèe sagoe nyoe ureueng inong mandum manja ngon lakoe. Nyoe keuh, lôn kira tan keuh buleuen phôn meukawen. Nyang meunyoe buleuen phôn meukawen, pajoh bu cit lam kama. Hidang pakai prasmanan lakoe hana woe telepon. Assalamualaikum bang, waalaikumsalam. Ih, abang pat. Abang hani, abang woe ju je. Adek kau tu. Weh, adek, preh abang, mi abang hana awak tak dapat jobu. Nyan mi abang ban meukawen tatem preh lakoe nyan bukan? Mam mi reda tak yum tenda nyoe, sok nak. Begitu preh hana that jan dak preh. Enggak. Akhirnya mak meutuah, ban manja, ayah dia pajoh bu, kok mulu. Ya Allah, saya rasa. Abang hati-hati, mamak kok mulu bro. Kok mulu dulu, minta abang hu. Abang hu, oh. Hati-hati abang hu. Nyang dalam na ni, haji na ni, kalau apa? Ya, meuleuheun hu rumah ni. Beumanja ngon lakoe, na deungoe apa hana? Nabi panglima perang, betul tidak? Tapi Nabi manja ngon Siti Aisyah. Dubna manja Nabi dua riwayat nyang lôn rumpok ilôn. Nyang pertama, Nabi teugeujép ié beungoh pajoh bu. Nyang pajoh sarapan pagi, kamoe ya rahmat jadi pajoh bu lé pajoh roti. Dua boh glah ié, glah ié Nabi saboh, glah ié Aisyah saboh. Nabi han geujép glah ié droe, geupreh ilèe Aisyah jép ié, geucok glah Aisyah geu-eu itang teuh bekas bibir Aisyah, di situ ditempelkan bibir Nabi. Aisyah tersipu malu. Nyang keudua, Nabi pernah kejar-kejar manja ngon Aisyah lam keubon kurma. Nabi sigoe-goe geupeumeunang Aisyah geupeutaloe droe, sigoe-goe meunang Nabi taloe Aisyah. Ilôn hana keubon kurma nyang na lampôh pineung. Lampôh pineung nyan, mama. Ya papa. Bil merah. Kena udah nanya peue beumanja deungon suami. Oh, konsep connect hati lakoe bak droeneuh. Tidak hana ureueng dalam lagu-lagu lakoe keunyeut. Boleh-boleh ikut, iya, Pak. Lakoe neujak u luar kota, hok dan neujak, hok neujak ayah. Lôn nyoe na tugas, geujok ipak geusyik, geujak saat u Idi, na pertemuan ubena geusyik-geusyik di Idi. Ha, lôn geujok nyan kheun keu ayah dan ibu, seumayang beutinggai, doa lôn sabe-sabe na ngon ayah. Tadong kon, mangat that. Nyang meugakai. Mata seso-seso pinyang gob. Landok tulau. Nyang meunyoe nyan bahasa kon 3 minggu lakoe geujak, 3 minggu na woe. Maka beulagak, meunyoe peureulèe beulaku mak bak droe lakoe. Ayah nak jak, ah. Aku tidak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali ku lepas, benang ku genggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Geuneuk jak lakoe, taih bak jaroe, pok reuh. Ho nyang jak, dalam tamong. Puput, ho. Manja lakoe. Na deungoe mi, mi, donya ka toe kiamat, umu ka tuha. Bèk lé neupeutrôn heuet droe na ayah. Bak tapike keu inong hana meupucap, lakoe hana meupucap, bah tré keudéh. Mak, ayah. Watèe droeneuh pisah ngon lakoe, korban soe? Aneuk. Pakon aneuk batak ureueng nyan, pakon aneuk lagèe nyoe keuhidupan teurara. Hana lé soe jeuet beusayang keu aneuk. Karena Iblih meunoe teutap digores até droe. Ikheun lé Iblih, "Kalawan. Kon kahé that lakoe ka. Kalawan." Le gaji kah nyan jih. Lagak kah. Nyang begitu ikirém cukup jai, topéh likot le buet, ka 15 toe ikirém, beutôi tan. Nan deungoe mi? Ya. Meunan di ureueng agam hati-hati. Beusayang keu aneuk. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peuingat, rumoh tangga hana nyang timang, pakon keu rumoh tangga hana keu rumoh makan. Rumoh tangga rinyeun, sineuk dua aneuk lhèe aneuk, maken trép maken le problema lam rumoh tangga. Maka lôn mohon malam nyoe, bèk na rahasia antara lakoe ngon peurumoh. I peurumoh bak HP bèk na kode. I lakoe bak HP bèk na kode. Nyoe lagèe HP lakoe, mulai buka phon kode, buka WA kode, buka foto kode. Nyan ya na hantu dalam. Meunan di ureueng tolong terbuka. Lakoe meunan cit woe na rezeki. Alhamdulillah dek na lagoe na sijuta, terbuka. Nyoe jatah kah, nyoe kubah meunan, meunan di ureueng terbuka. Duek musyawarah, ngon musyawarah clear masalah. Watèe ka na problema, duek rumbuk ayah, tameuduek siat jeuet. Göt kiban na, bunoe ayah, ka 15 thôn ayah. Nyang awai mamèh-mamèh rumoh tangga tanyoe. Pakon lam padub buleuen nyoe lôn kheun ayah, ka meunoe-meunoe. Terbuka, peugah aja. Lôn seubeuna jih keu gata cinta lôn mantong. Cuma na sipeue akai gata hana galak lôn. Terbuka, silakan. Peue nyang murôn-rôn, teukeudi beucre, beucre ngon göt. Jak sama-sama tajak bak mahkamah tabeucre dua. Mantong lagak. Nyoe hana, bak mana? Bak mana? Ha, urusan nyan. Kalau keumeunang kèe nyan. Padahai hana program. Nyoe kalon keu pura-pura nyoe. Refleks. Awak keuneuk basi lagèe nyan lagi. Buet keuneuk basi dan laén dia mengoh. Aneuk iték di ma. Puskesmas. Nyan bukan apa. Nyang jadi, nyoe ka lakoe bak TikTok ju lakoe pak-pak inong dinong pak-pak lakoe, ya Allah ya Karim. Nan deungoe? Nyoe buka ureueng nyang asai paké bak TikTok. Oh, tu buka rahsia lakoe, ya Allah ya Karim. Di lakoe pih buka rahsia inong meuapui-apui. Lantas ka buka meunan ka buka tanyoe jameun, hai tanyoe inan phon jameun. Ha, maka tolong jaga mulut. Meunyo hana ileumèe agama reuloh keu hidu, meukawen meuragasoe jeuet. Membina rumah tangga mampu dak? Keujeuet ureueng agam mengerti putra kodrat lakoe, ureueng inong mengerti putra kodrat perempuan. Keujeuet lôn peugah dikrék bahasa lôn. Ayah, jangan cari perempuan yang baik. Tidak ada perempuan yang baik di dunia ini. Yang ada saling memperbaiki. Wahai perempuan, jangan kau cari laki-laki yang sempurna, karena kami laki-laki nggak sempurna, yang ada saling menyempurnakan. Paham? Muphom? Neumita peutimang hana barang. Rumoh tangga ka lagèe ureueng gurèng bu. Cupèh aweuek ngon beulangong nyan keu sini nak mangat bu. Krah, krah, krek, krok lé karu biasa. Sigoe karu göt dalam na lé sia. Na deungoe mana? Oh, jaga beugöt-göt. Ha, ambil karu-karu. Ha, keujeuet ureueng inong pun perlu mundur. Mundur bukan bermakna kalah, tapi untuk menyelesaikan masalah. Ha, beukah awak bahasa, deungoe mantong. Nyang keunan Nabi kalon pakon lam neuraka le ureueng inong, karena ureueng inong nyoe adalah hak ék geumita ridha, seumoga tanyoe gampông Grot Lhèe Sagoe beujeuet keu ureueng nyang mampu mita ridha suami. Amin. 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 Asai ka amin, insya Allah ka aman. Jamaah yang terakhir, Isra Mi'raj intinya salat lima waktu. Mak, uroe nyoe maksiat terbesar nyang merajalela lam gampông tarkus salah, meninggalkan salat. Nek tanyoe, yah tanyoe jameun hana geuseumayang, watèe azan geumuthom, bèk ikalon lé ureueng hana geuseumayang. Uroe nyoe terang-terangan mereka ndak salat. Duek bak keudè kupi, peulén lampu, peugah haba, rela melewatkan waktu maghrib. Nyoe dubnoe keujadian uroe nyoe. Teungoh musibah, teungoh haru-hara lagèe nyoe, ureueng tai seumayang. Alasan bajèe kuto, alasan hana ié, putan ié lagèe tiek ié jak. Ka ié raya putan ié.